Om Swastiastu semeton sareng sami, support channel niki pencet tombol subscribe, lonceng lan like, suksma. Pang ngamah céléng. Pang dadi tampah balungan céléng. Nyapa mokoh céléng? Kan gedé bén. Aswin, Aswin, cuy Aswin. Ané sayu. Win, Win, apa ngagaé to? Ih, mai, mai, mai. Yén kéné nak sidi, Win. To tingalin dah to. Awak ngai dagdag. Bangin céléng kan bunga. Wah, liu ci kan lapis yang ngadep céléng. Wow. Ngapa gitu? Ini tuh keadaan. Tapi Win, kalau Galungan, sing baru Win awak. Pang kéngkén koné ngelah baju baru pas Galungan. Mun Galungan pang harus baru baju. Pis gaya cai. Awak gén nu ngaé dagdag. Man pusing ngitung baju baru. Tidak ngamah kan céléng bu aget. Indan ci sing kaku trok. Yén sing baju baru, jeg Galungan. Sing jeg ah. Nah, boya kéto. Ci bagus baju daripada awak. Tingalin baju awak mau. Ora ci ngelah baju daripada ci melandung. Kéné yén nah, Galungan to sing ja uli ngelah baju né bagus, baju baru, kena né bagus ah, kal matua, kayun mabakti ring Sang Hyang Widhi Wasa. Gi cing lah baju baru, yén sing ulang kayun mabakti. Oh, kéto, Win. Oh, nah, nah. Nah, mun kéto, awak kan ulin, nah, mau lucu, enak. Nah, nah. Kadang-kadang ci boleh lah. Om Swastiastu. Rahajeng Galungan dan Kuningan majeng ring semeton umat Hindu, dumugi polih karahayuan lan karahajengan. Om Santi, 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 Om. Suksma sampun mabalih.